Salkiya swkang David Murasing Tiprasani hamkraini bagwi Delhi o pedal jatra khlainani thangmani Jantar Mantar o achugwi bo khorang tisanai tini 9 tarikho. Abono logi rwnani bagwi miyano non political party ni wngwi thangkha Lephungani Sikla Bodol, YTF ni adong Prashanto Debbarma saka keboni chubachu baiya baithangni rang baino thango David Murasingno logi rwna hwnwi salangkha Sikla Bodol rok Lephunga Maharaja Bir Bikram Airport o. Belai hambai, chwng chini media rok bai malaimani bagwi norok jotono saimano, chwng tinini salo Delhi hakotoro thangwi tongo, chini Tiprasa rokni manthai soktaino chwng mannani bagwi, wngya khe ba, hai khe ba Sir David Murasingni twidulmung bai bini ringmung bai chwng aro Tiprasa hisabe manjakna thango, aro kuno political wngwi chwng manjakna thangya. Tiprasa dopha je digi ringo, chwng ayang digono tongnai, ebong Tiprasani bagwi thinango ja ja khaina nangmani movement no chwng khainani bagwi ready tongo. Tamsuk jora chwng nukha David Murasingni je choba ja choli tongmani, unpolitical hinwi ja choli tongmani. Tini se jora tei chwng tini oro airport o report nai tongmani jora tei thang tongo, joto Tiprasa hinwi thang tongo, kintu onyo party ni borok rokno thangmo nukya. Kaje abo to jar jar bektigoto, kintu bongni thani o Tiprasani judi bwkha tongwi tongkha, hwnkhe to abo borok tini logi rwkhamu, karon chini Sir David Murasing ebong Maharaj bo bini Facebook live o bo saka, chwng omo kunu political color bai obo o issue no tisajakya. Obo Tiprasa hisabe bo omono movement no bo khainani chengwi tongmani bagwi chwng khao tongwi maya, chwng Tiprasa hisabe bono logi rwnani bagwi thangwi tongo. O ta kaisa onek borok swnglai tongo je ah jaga Delhi thang tani bo, keboni chubachu bai de thang tong, nwng hisabe nwng personal no hisabe da thang tong? Chwng bektigoto chini yakni je chukti chwng rang khoksa keboni oro chwng rang sanya. Chwngno kebo chubanai bo kwrwi, parani bo chwng aptwi kunu collection rok khai thangya. Chini bektigoto chwng thansa no jor tei khe chwng lai thanai IPFT bo chwng jora rwkha, logi rwkha. Ebong je jagao chini Tiprasani bagwi je borok khorang tisao ringo chwng bo baino tongnai. Hambai aswk. Bo jaga nini phainarok? Chwng chini joto Bujung Nagar, Baki Nagar, hai khe ba Lephunga area ni wngwi phai. Hambai. Hambai, hambai.